يلاون ارتيكي 5 تقبلي تي في لو كندا هي مقلار دكينيون 5 من 14 مارس 2021 مقلار دكينيون دوك مراح تجودا با فرانسيس انت كات سيلين يقراون يقراون تنكرام في نمون قار تنكرام نغ الحيراك اقلاق دقيقة ساقيقة وبنوين تيقوني وين تيكوي سانك تقبلي التيفيون نو كندا ايهم ظفر تغيد سيت بنيت مرتايض لا سيت سوات ارتايض وبنوين تيقوني وين دوين يضارون الساقيني غاسن 14 نغاسن الحد 14 ديم غرس جو جلف 21 نغاسن وقيمن سنة مروين يون ايهم ظفر تغيد وبنوين تيقوني وين الساقيني للمرت الوان Il s'apprête l'année prochaine à partir en retraite, parce qu'en Algérie, on part en retraite à 60 ans. Ils partent en retraite l'année prochaine, ou dans deux ans, en 2022. Et vous avez des gens qui n'ont aucun diplôme, qui n'ont aucun diplôme. C'est pas un problème de ne pas avoir un diplôme quand on n'a pas eu l'occasion de l'avoir ou de le faire, ce diplôme-là. Mais c'est un problème quand vous avez le meilleur, quand vous avez, je dirais, les opportunités qui sont à vous et que vous ne savez même pas parler la langue du peuple. C'est votre liberté qui est en jeu. صابر راكم كاع خاوتي نتوما انا جيت نهضر هضره انا ماني معاهم ماني مع حتى واحد انا اللي مع الحراك جيت نقول لكم انا في عمري 19 صغير انا بالك انا اسن يا خاوتي لا يا اسن يا خاوتي انا صغير انا صغير في عمري 19 تما ما قدرتش نغلب واحد في عمره 80 سنه واحد في عمره بصح انا جيت نهضر حقي نهضر بصفه انسان شعبي يا خاوتي انا نهار بدا الحراك كنت هنا نهار بدا الحراك كنت فوقه بالعلم تاع الجزائر ونرفرف تحيه الجزائر جزائر ديمقراطيه صح نهار بدا الحراك كنا خاوتي من الهيكا حتى الهيكا دوله مدنيه ماشي عسكريه سلميه سلميه يا خاوتي دوك جينا جروب منا جروب منا جروب منا جروب منا يا خاوتي حنا كي جينا لهنا ما جيناش باش نحتاج ما جيناش باش نقول لكم اسن اسن
اسنى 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 يا خوتي يا خوتي انا واحد موحد يا خوتي انا واحد موحد هذاك ماشي اسنى هذاك انا واحد موحد هذاك ماشي شغلي لكم دينكم ولينا ديننا يا خوتي انا مسلم هو موحد مقادر هو تيري انا تيري انا جيت نهضر انا جيت نهضر هضره وحده انا جيت نهضر هضره وحده وعلاش جروب منا تاع الشعب داير لي جون منايا جروب تاع منا يا خوتي كان نحكموا كوتي واحد كاع لي بوبليك نزعزعوها تحيه الجزائر الدوله مدنيه ماشي عسكريه ميرسي يا اخو واحد يغني لي قبيليه منا واحد يغني لي عربيه منا انا قبالي يا اخو انا قبالي بني ولدي راني يا اخو تما انا واش معك انايا انا جيت نقول لكم يا خوتي فيقوا لروحكم حتى ربي غيركم رايحين في واحد الطريق يا دوك الزباله واحد يقول لكم انتم عصابه انتم يا فيقوا لروحكم كون فرق يا بريق فيق يا بريق والله غير فيق يا بريق هذه كنت تقول صغير كان يقولها لي الشيخ بابا فيق يا بريق قبل ما تديك طريق يا خوتي فيقوا جاير مدنيه ماشي عسكريه كاع نولوا خوا السلام عليكم علاش يا خوتي ما بيناتنا القانون لا لوا بيرسون دو سور دو سو دو لا لوا كوباليسونس علاش يا نتوالي تاني هاد الفرطة غي دي تالي ترتيط دي تيكو 5 تقبلي تي في كندا تنمي تنوان الفرطة غي دي تكوني تقرطيط هاد نزي تنوالي يعني يوني قراون النظام من مرادنيني اللي زاكورا إلا نو تاوين دامش لا إذا كين تنمي تنوان نابليون بونابارت المرأة التي تهز السرير بيمينها تهز العالم بأثرها سأغدير لا فامي تخي فورت سي لا باز المرأة قوية الإرادة قوية العزيمة في الحياة هي العمود الفقري من العائلة هي التي تربي الأجيال هي التي تربي التربية الحسنة هي التي Le comité de soutien à Ilona Hamzea de se retirer ou elle est vraiment des serouettes et des serouettes. Au côté de Slou Fagara, c'est ma mère d'amour. Si vous voulez la vidéo juste à la fin. Elle n'a pas eu l'Ilona Hamzea qui se fait la salle Habs. On est plein de femmes à terre à Marc-Jean-Ca. La diable de l'Khbar. La diable de l'Khbar. Elle est ma cousine. Elle est une idée de cœur. La diable de l'Khbar. Ilona Hamzea. Elle est en tête d'artiste. وغين تيختي وين يزيد كوين يزيد وخرن وراو الحرام قرنت تقلع باس انك من يتمثل ادنينية يئك نقارن انسف اما سلواي لن جالنا اسنيني جديدية ذاكي اذن اتشاهدك منهم اسمني اما سلواي انسف يسك لكن قرنت في حد اسمي ايوان دار ارى انسلي اني انا قبيلي اذي الخرف ذاكيدي لا بستي تنمر في الاوان اتنتي ماريه من ايه مدن
أزول في اللون سلم داك دي لك نغدا سلم إخلوي ناك إديوسان تفوز إهمتنا لوناس حمزية أكد جمال زايم إلن الراسيزم غير الحبس الحبس للبطل الحبس أم هرسان ولا أشحال نص أطاسك سوس من فلاس أسميت نصور غير جناسي دوكلين ذان تمسلين ولا دوثنيا أمنيستي انترناسيونال فاس الوايسيس ديال الجزائر تيني نزان الحكومة الجزائر داوزا كلوسي فلا وتوكوما ادم سلاية في الوناس حمزية الكوميتي ناسيونال دو ليبراسيون دي ديتنو يوغي غادي مسلاية في جمال زعيم ياكو الوناس حمزية امنيستي انترناسيونال نروح ندان يتصبر في الناس دميضان قال انتي غريك شقان تبرات الجزائر يوكنا سيتسرح وضغان لا سيكسيون دامنيستي انترناسيونال نفقايز تروح تخدمد دي بورتري دو ناس حمزي بور سا ليبراسيون مي اون ديزون ادقارن باللي باسكو لا ايكري دي شوز سور فيسبوك لو ناس حمزي لا جامي ريان ايكري سور فيسبوك ni contre l'islam, ni contre quoi que ce soit. Il a écrit toujours des choses pour l'indépendance de la Kabylie. Il a été arrêté, non pas pour Facebook, il a été arrêté, il s'est dit, à Qatar, 20 ans. Il a dit, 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 nous serons. Il a été arrêté parce qu'il est président de la coordination ouest du MAC. Du mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie. Jamal Azaïm a été arrêté effectivement pour ce qu'il a écrit sur Facebook. Mais les hirakistes, islamistes et autres, nous ont dit qu'il y a 40 millions à Meshid de Nahoui Guinée. Ah bon, c'est bon, nous connaissons 40 et la Khadija de Serhel. Nous ne sommes pas des racistes. Quand il y a un détenu politique, nous demandons sa libération. C'est un principe. Nous ne sommes pas d'accord avec leurs idées, mais nous sommes dans le devoir de dénoncer l'arbitraire qui les frappe, l'injustice qui les frappe. C'est comme ça que nous allons construire un monde de paix, de sérénité et de progrès. Donc, à Daouda, à Makdi Dinaoudi Dizouan, à Kayakan, Rafilounas Hamzir, à Ndayak Bailir, Fellas, Igroh Al-Hafs, Winaria Gwin, à Nayak Bailir, Yogir,
لوناس حمزيه ولا حمل لا لوناس حمزيه هذا يدير وانا يا قبايلي عند الفود لا نكوني نقول ما تشفى اسمي دلول وانا يا قبايلي نقول اثن قدر واسترفض ذي المكان امريكان ذي الموسر المسفلاس المسفلاس نون سجري وناس يغضون لك وقيني كانت ذي الساس بوال روح غدا السام إوا كنا دمسلايا تيمرنا غاف أوال الوناس حمزيم بغادا تسمكتي غداك السام ذا سمو مزروي أو نديني زيك نيا تروسن مدن تيشوشا الساقي بروش وقروي وارتشاشي تاكي قارن ديال وقت نيا أيغا الساقي برون 150 سكواسن اسمي ذكر تموت تقبيليس لقيني مقارن انفق من فرنسا انفق رومي لا غير كونتر لا فرانس سيتي لو 14 مارس 1871 كو ام قرادنا من الوقت اللي قرنا المقرانيين اللي صار نستعرض ام قران دوين دينان نكيني وقب الغرى هذه اللي غداو زاكنون فرنسا السيولا هي القبايلي ايوا كنا ندير في الفوشي ندير في تمك حلتيس هذه النا اعدو من فرنسا سيدو سان من بعد الشيخ عهداد يعاود ديك يمسيسن يناياس القرا القرا كوزا كينيكات القاهم ودا دينير هادي هادشك كالانا كالانا فرنسا هادشك هاديك واسي في دمن ايوا كنت ثروانا وستوغالا ثروان سن سيتي ومن بعد دي القرا فضراد لا كابيلي افي موبيليزي 250,000 هوم 250,000 هوم اللي كان شي تموت القبايليس مكان فرنسا مالوريزمون il n'avait pas la technologie de la France et de l'armée française à la fin il y a eu défaite mais il a قد نشفوت الجيرانيين c'était des milliers des dizaines de milliers des centaines de milliers de rachim igmousen with la nuit des trois fins chiganten à la Nouvelle-Calédonie الساكين ساعة 3000 قبايليين في لا نوفيل كاليدوني قرن سندي كالدوش الساكين الان دي ديزان دو ميليي دو باليستينيان كي سون دي كبير روحن وقالنا رولان في الحكومة الفرنسا ايوا كنو توطفنا على الحبس نغوتو نغنالا لا نودي توش كان غير كيان هي كي مرة ديون مزلول يبغانا تفسين يبغانا تستفسين ويتسينا راه وتنسيسينا راه و امزلول ثورة فرنسا سي دو مونسونج ذي الكذوبات يتقريد غير في الوقرانية الناس الوقرانية إلا يخدم يخدم يدنا أنا ميلا سميس ديك ستين أكاليس هو مشي ديكا أنا سا سي تان مونسونج سي وتقارن ديال هذاك اسم ولي تا كاين يوران راه في 1871 هذا القرن il n'y avait aucune revendication nationalitaire. Pourquoi ils le disent ? C'est parce que c'était vrai qu'il y avait une des revendications nationalitaires. C'était la Kabylie qu'ils défendaient et rien d'autre. L'insurrection de 1871 était une insurrection kabyle pour l'indépendance de la Kabylie et rien d'autre. Et nous remercions nos ancêtres
nos insurgés de 1871 comme ceux de 1857. Il n'y a aucun Kabyle qui a eu le courage, ou plutôt qui a eu le déshonneur de signer un acte de capitulation devant la France. Quand la France fut vaincue par l'Allemagne, il y a eu un acte de capitulation à Versailles. La France s'est inclinée devant l'Allemagne. La Kabylie ne s'est jamais inclinée devant personne. Ceci est un hommage pour nos ancêtres, pour nos devanciers, ceux qui ont à cœur l'honneur et la liberté, la dignité du Kabyle et de la Kabylie en général, du peuple Kabyle. Ce peuple mérite toutes les honneurs, toutes les éloges. Il mérite tous les respects. Et ce n'est pas la falsification de l'histoire qui va nous arrêter. Zikhnéan, Nothnik Tsaloudam Zoui, Assagit Tsalouan Garatiyaloum, Nokunim Garatiyaloum. Et d'ailleurs, pour les archives ouvertes, déclassifiées par la France, on va découvrir que Moukhrani, ce n'était pas une question de terre à lui, mais c'était une question de royaume de la Kabylie qu'il fallait préserver. Et j'appelle tous les étudiants en histoire, tous les Kabyles, des étudiants Kabyles en histoire, d'aller chercher, d'aller fouiller dans les archives de la France, maintenant qu'ils sont ouvertes, pour que d'autres n'écrivent pas le contraire de ce qu'il y a. C'est à nous de nous réapproprier notre histoire. L'acte d'aujourd'hui, et je vais vous inviter tous, d'une part, à être en phase avec les insurgés d'hier. C'était vos parents tous, c'était tous nos parents. Dans mon village, nous avons récupéré des archives. Il y a des gens en 1857 qui étaient morts à Adnir, alors que nous sommes à 70 km de Varvadatirat. C'était toute la Kabylie qui se battait contre la France, contre l'occupation, contre la colonisation, contre le colonialisme. Et c'est à l'honneur de nos parents, de nos ancêtres, d'avoir fait ce geste-là. C'est la dignité d'un peuple qu'ils ont défendu. Et ça me rappelle cette insurrection de 1871, ça me rappelle le printemps noir. Ce sont des jeunes qui sont morts pour la liberté du peuple kabyle, pour la dignité de la Kabylie, pour la liberté, pour l'indépendance de la Kabylie. Mais nous ne savions pas décrypter les signes de l'histoire et de l'actualité. Isman à Isman, en cette heure solennelle, nous nous réapproprions notre propre histoire. Depuis 150 ans, jamais personne n'a célébré, n'a commémoré l'événement. Eh bien, il est arrivé ce jour pour le faire et ce sera chaque année, nous le referons. Désormais, le 24 juin 1857 et le 16 mars 1871 seront des dates phares de l'histoire de la Kabylie qui vont générer une mémoire collective entretenue et valorisée. Donc à partir d'aujourd'hui, nos ancêtres peuvent reposer en paix puisque nous reprenons le flambeau. Et je vais vous dire, il y a eu deux levées de drapeau particulièrement importants. L'un, c'est la première fois que nous avons levé le drapeau kabyle
pour lui prêter allégeance. Le deuxième, c'était le 28 avril 2015. C'était sur le lieu de la bataille d'Icharivan que nous avons levé le drapeau pour dire que là où nous avons été battus, nous nous relevons pour continuer le combat jusqu'au bout. Et la troisième fois, c'est aujourd'hui. Je vous invite tous à observer une minute de silence. J'appelle qu'on lance l'hymne national. Nous allons lever le drapeau à la mémoire et à l'honneur des insurgés de 1871. Vive la Kabylie indépendante! Don't go.